Bonswar zot tou, sali, espere zot bien. Nou fer enn ti video sinp, nou anvi partaz enn ti video avek zot pou montre zot kouma bann dimoun dan Tayland, zot fer linz lave, kouma zot lav bann linz dan Tayland isi, dan bann sistem londri, ki nou trouv bien rar dan Moris. Sa se enn masinn deterzan kot to sanz to koin, li donn twa enn koin. Savedir 10 bat, e 10 bat, to pou gagn de pake solision. Kouma zot trouve, get bann solision la, la. Vwala. To pou gagn de pake kouma, a de pake la, pou 10 bat. Ok? To nek mete, to peze, to deterzan sorti isi. Right? E sa, se enn masinn kot to pran to 100 bat, to enn biye 100, to met to enn biye 100 isi, lerla masinn la, li pou sanze, li pou donn twa bann koin isi, li mem pou exchange. Sa, se bann koin ki mo'nn resevwar avek bann masinn. E sa bann koin la, nou pa kapav servi li lezot plas pou fer bann asa, parski sa, li pou zis aktive pou sa masinn la. E la, nou montre zot bann sistem kouma sa fonksione, so bann pri diferan ki nou ena. E si pou enn masinn de 10.5 kilo, nou pou gagn 50 bat, ki nou kapav servi delo so, delo fre, delo leze, tied, e depan konbien kilo nou pou servi, otan bat nou pou mete. Sa se nou masinn, right? E nou pou met nou koin, nou met nou koin isi. Nou pou met 60 bat, la nou pou ouver sa, nou pou met nou solision, de sase solision antre. Sa fini, to bous li parey. La nou pou met nou masinn, nou met tou nou linz a linteryer, nou met nou masinn on, li pou lave. Nou ferme, li pou lave. Sa lexanp ki nou montre, nou bann linz ki nou ti amenn linz pou lave azordi. E nou pou ouver li, get nou bann linz, kouma nou trouve, tou bann linz inn prop. La nou pran tou nou bann linz, nou met dan dryer. Nou linz pe al dan dryer. La nou ferm nou dryer. E la nou met 50 bat ladan, pou fer nou bann linz sek, 50 bat, ki ekivalan 60 roupi. Zis nou bann linz sek. Vwala. Mintnan nou linz fini sek.